Ahung lhung pan tave, ahung lhung pan tave. First trip ho. Second trip hung kit tave. Winning goal kibol e o. He, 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 he. Nasa mong mong e. Amu thang di ye. God. Why not? Mimi ang thang di na. Hey. Avan le bottle ang thang di. Hey. Long live, long live. Pathen lungset a chun na. Men's a first ang kila tan na. Avan le women's a ang kila tan na. Alolhing, si kalval hai langa leiset chunga dinga, ai ti kilolhing ta diam. Ki, a chu. Sia chu tai hi, haosa te na, ina hi, mi u siang de hi na. Kei chu information a kahung hong ta chu. Okay, okay. Pha ve ti. Well done, well done. Kilometer 2 le keh le. Makhai. Makhai na. Hung gei le lai u chu. Sia chu tai hi, only 5 minute masanga hung lhung deu te. Okay, ahung lhung phat welcome kit tau te le na. Hung lhung phat le, na vil le kit u te na. Okay, okay. Kinga kimbo, kinga kimbo, hung doh mo. Ava len jo le na. Women's champion goes to SYC to ava na pho bana. Ila, ila se ko ta. Long live! Long live! Long live! SYC! Long live! SYC! Long live! SYC! Long live! Women's volleyball champion goes to Football match champion goes to What? Youth Club langa, apa neo ahin, chukit le, upa lim ahin. Amanin, chapang te ho jousen an makai hena, hitia chu sports na ga chuvin, pachan nan la ho mi PTM ti ho ina ho imacha kahet pha lou hena. Ti le na vai kon dau chap cha chan na. Thamhat in sei hanin lang, chiu ti na program cha ban ban hung chal ta diu te. Kei sei tang kate na. Pathen lungset in chun ichi uvin, jani chu one day sport dia ti uvin na. Ahivang chu mi hung tam phat a chu ni ni lang hung kisulut uvin. Chuvang chun, ja phat lou hel in, gi dan ding hung kium uvin ahile. Khengjoi Youth Club hon thil abol dan u jong themkhat kasei nom in na. Kakipana khat chu, kile dinga mi akou u hin. Ahin, mi chu team atam behseh phat in hin. Insung a hin, anchang adong uvin na. Me jong ipi thei thei ipi uvin. Iti chu a club jouse chu mi akhoa hi kisei a le. Khugup khusagi lang chu ahin na. Ahivanga anchang an me an pu, apudoh kit uvin. Kagel a le kakipah lheh jeng in na. Hiche chung chon a chun, eiho hin volleyball, pasal a hi team khat kisem in, numei a hi ni kisem in, football a hi khat kisem in na. Hiche chun, pasal a hi le, kakinep tho hin, ahin, kei suhmo ji chu akijou to. Thil umdan mong mong kati na. Chapang ho jo ding ding chat na jal a chu, ha bol a kibol vang kijou tho to pon hi jong le, ho ve jong le. Chate naote ho jong hat pan te ti hi, kakinep pi lheh jeng in. Mabana hi, keiho hin, kan khel kho lou ding nei ta. Hijeh chun nangho jong, volleyball a jong, ha bol a nan bol ding u, ho ve a pan a hi, Tu chunga kichem sese in hoitah nan bol bai le, lolhing teitei ding ka ginchan na. Aban le, tu chunga prize i lah u hi, numei a first prize i lah uvin na. Aban le, football a jong first prize akilan. Hiche tobanga leiset chunga kipana ding chu um tapon na. Hichun chate naote ho jong akichep u ahi thei in na. Tuni chu football a chu in pha uvin ahile, kichep hen lang pi jong le ahoi le jing. Hichun first prize hi ni jong kipoi ti hi, tahi report kan bol e ye. Pan sai nom ma. Khai turo, khai turo. Ang tuan. Veiset kengsuh, dammo veiset nam louva damsel a khopi sung u le insung cheh uva inpi jal uvin, amasan Pathen thangvahna lampi ahi. Tuna kin, Pa Munthang pan asei chu, asei tan kin tuna chate ho, tute ho koma kapeh man chu. Lheitet go se kiti hi, se kiti hi, ahile, akaihui geiya hi, koimacha hithei lou ahi ti number one a. Tua World Cup la jong khu gel tin, coach ho khu amahon itobang them jongle amahon hitin bol bou, hitin bol bou anti tia, mi jouse khu hung kithutoh uva, hung chal uva na, chuphat le gal pachanna, gal jona anei ji u na. Chu khu number one a nahet diu. Chate tute ho jouse kan ti. Tu chung jong football langa jong, tu pau Thangtinlin aman nasatah in pan ana la na hi. Chate naote ho jouse nang kithungai dil din, hoi kisan nang kichem ne, na kichem ba ahoi, ahoi soh kei in. Chu jouse Pathen phatthei boh nau hin na. Maban jongle, Lheitet bol se nang ipi jongle, society sunga kithungai tah i um uva ahile, gal jona hi inei jing diu ahi ti na lungthim uva na sumil lou diuvin, chate tute ho jouse kan kit nom ahi. Aban le, ka kinepna pen chu volleyball, volleyball hi kila tei dem ti chu ka lungthim a ka kinep ahi. Chate tute ho vang min i vet uva ahile, i me lou chu akichem ho jouse na. Mi khu lang sanga, Pathen jal a sang jong i san thei u. Min i mel uva jong pum kia kichat lou hi. Chate tute ho jal a hi. Ahivanga tu chunga i themmo nau ahipon. Chate ho hi hung kichep nau hi neokhat ningkum a pat tukum ahi nalai in na. Mi la kichep ji dan hi neokhat abat jep nalai uva chu i lal nalai u hi ti lungneo na i nei lou diu. Na kom uva kan sei nom in na. Ahi, Zopi te ho khu, akichep dan u, practice abol dan u khu, diu chu man jong le, mi nga mi gup jong le. Bol a peh ta khu, ta khu kichem u hi. Nun, Pathen lungset a chapang sagi get ko pha uva ground hoitah kinei, tua na kichep lou. Volleyball jong kichem na practice bol uvin. Na. Sport le le bol le, i hoi kichep na i practice hoitah bol ding. Mi toh kitet phat le chu poh ngai. Tua nu kichem lou nam nam uva. Mi toh kitet lou phat le na ti uva hiu le. Pan dan a nang ipi jong le na het lou bou hin na. Chu jouse chu hoitah na kijil ding u. Na lah uva hen pen kha ding. Hitia lamkai, hitia kichep diu e ti kha chu ahin bol ding. Chudung jeh chu na cha ding na. Chudung jeh chu hin kichep uva le Pathen phatthei in boh uva le tua sanga lolhinna sangtah in nei diu ti chu. Chate tute ho jouse neo lou hi la tua khangdong hung kichem diu jouse. Pon tho tah a. Mi chunga ka gol ka pai sang hat nge, pil nge ti jousen, jingkah le koiman jingmut na bol lou ding. Jingkah le na lhai diu, bol pe ding thanung jousen na lhai ding u. Ground hi, Pathen jal a ground hoitah nei u hin na. Ti a som be ja na kit ding na lhai ding. Akah le kang chalan lhai ding, akah le nom tah tah na lhai ding. Na husa na susa ding. Volleyball kichem ding jousen jong, na kichop ding ho tai, na khut na keng, na suhjah ding, akah le. Na, jat jat bol ngai. Hiti chun hung ki practice uvin lang, tua nu te cha te mo ja la. Tuni sanga, nangho khang le hin, loupi tah khosung choi a ni le, Pathen loupina i phondoh diu ahi ti hi. Kinem lel lou hi la ha, pana nang pa hin, nu te cha te ho se. Pakai min tin le. Heng ba, tilkhouna kan nei nom in ahi. Kan sei nom chan chu hin tin, tu chung kiloikhomna ba. Na u te na pa te nang kilna, nang kikhonau jong koima chan lunghanna na nei lou. Achaina. Keiho loi, kana kichih pen, kin kasei. Sei u tin thang to, jam dan to, kana kichih. Hilai Father te hangin, hilai panau tin, leitu lai kakichih. Volleyball kakipeh. Ken, kapusi hi kahet lou. Kahet lou kha kagalei lut le. Kusei u ten le, kusei u ten thang le jam le, kasam ba ching an na. In nung sa ne. Nung a hun pung tang. Ale nung lang kapan. Kamalanga chi pha din hin ta. Kalut gam cha lou pha la katokai pe ke den. Malanga hun lut tang. Ti ke den na. Hiti chan gya kibola kilunghang lou. Tuta, tuna, tute chate ho, chang khat na kipo le, na lunghan le le ho. Na hilou, na u te na pa te dinga jachat. Na. Kihil kipho kiti hi, lunghan le thina na isan lou de na. O ka, hoilam kabol khi. O ka pa ni ta hil le. Hoi sungam na. Kahat lou na, kahat de hi, kabol thei lou, kabol thei de ti hi, na kilah de ti hi, na kom ba. Ti na le taona kanei nom ahi na. Insung hen nang, khosung hen nang, club hen nang, hoilai jong le, akihil, akipho lou te, imacha hilou de na. Akihil, akipho a sei ngai ten lolhinna inei diu ahi ti hi kasei doh nom in ahi. Kan seina sunga sei hilam le kingaidam u tin, isei kha uva jouse khosung le, tute chate ho dingin Pathen in boh diu no. Kei kasei lhinglel khat um in na. Tu chunga hi i vaikun lou ba hi sum le pai jong kinei lou hin ju gulop tia. Ahin, kakipana khat chu, U Jangom le U Chinlam hi. Amanin Emerson jong na, apodoh. Kei hi le, 1000 le le kapodoh bou ve, Emerson hi na. Amanin ma jouse podoh, aban kit le Gypsy jong eipodoh pi kit lou na. Thao, ina ka jong eng lou. Hitia hi ngan ahi. Hijeh chun chate naote ho hin, thil jouse hin het ngai. Nanu napa uvin, ahilou le. Ngailutna nei tah u Jangom mong mong hin thil ahin gon u hi. Khosunga ding hen lang ipi le. Ichat ahi anei pon na. Houbung a ding jong imacha ipoi ti hi. Hoitah a imu u hin. Hichun achunga na hin kakipah lheh jeng. Tulai hi mun khat a ipotdoh ding tia hin le. Sum umlou a le kipot thei lou hin na. Hichun tu chungin amani la. Ichat lou hi le nin, sum le pai jong, san hen lang pi jong le eibol pi jong le kakipah lheh jeng in. Hichun, amani jong mabana jong Pathen in phatthei boh hen lang. Chule tulai min nei jong le. Hitabang ho hi koimacha sum le pai hi. Emerson bol, ahilou le hiti ho hi, koimachan abol nom lou hi chu o. Hijeh chun ken jong kaphatsei lheh jeng in chule pang kakipah in. Mabana jong hitabang hi amani jong bol jam jing hen lang chule Pathen in jong insunga hin phatthei boh hen ti toh chun kan sei nom e. Vaikunna chungchon uva. Yo pali mi hin, ka paneo hin. Amani. Sei dinga lom jousen sei an tan. Anjo langa pana group hi ka vet jing u hin. Keiho in a um sese hin. He paneo he mitlhi soh leo hin na. Ais. In langa lhai chu ai. Daniel, Daniel, ka chapa tin hoi he pa kati le. Na paneo te ho kon na, chate ho kon na, first class ni tan kila ve ti la, mitlhi soh cha kho, mitlhi ba chut chut a kho na, tu sei hin. Ipi le, kipana mitlhi, alo masa pen ahin na. Hichun ama chunga kipa lheh jeng in. Chate naote na hiuvin, adih in, jaum tah, kanu le kapa hin, chukit le, houbung lamkai pu hin, yo pali ma hin. Thil kiti hi, eiho Sehao te khat hi, Sehao te in imin china pen u hi ipi ham tile, tunin chate naote in ngai uvin lang. KYT Sports hi non na ja kha lou mai thei uvin. Piang ka neo khang thim thua kan chin khat chu hin. Sihao te le Liangjoi te ang kitoni phat le hin outside player ang um hi chu. Outside player kiti lou, no na het lou diu hin. Polanga thingkeh kichoi a. Ground langa khu Sihao te le Liangjoi te ang kibu le polanga kideng to mi kiam hi chu. Ahivanga chu hiche khenkho nunkhong kisut pa chu ipi ham tia ahile, asetna kisai hilouvin, sports i ngailut dan pau na. Liangjoi te na sports angailut dan u, Sihao te na sports angailut dan u. Hitobang a Liangjoi le Sihao chu ucha kihi bou chu. Kitomona hilou. Ahivangin sports lampanga i kichutuh dan pau chu. Hitobangin chun competitive in achi ve ti pa chu. Tuni ho jouse het dinga chung kisei lou hin tin. Chukit le, a point nina ipi ham tile, kum ijat ham khat hi sports kichep bol seh hi gal le tol jin ahung um tapon. Hijeh chun mun chom chom a nikum 15 August sports ham khat a hin ka naosei Milun ho loi hin. Kei jong kahet phah lou hin. I upa u, Niampi Hoipa min hin. Team ana song uvin apeh uvin ahile, second prize ham, third prize ham khat ana la uvin. Kei jong kipa jal in chun, hei! Achuti ahile, i upa min aphat ahile, ipi ham, kelcha khat beh tha diu ahitai, ka paneo kelcha. Api khat ko, agai na lai na banga chu kipa mana chu kimo tha jing in na pa. Hitobang khat chu hin. Tunia, nangho na gache uva na pachan u hi. Sihao te pachan hi chu. I het diu khat chu. Tuni nikhon, ka paneo ahin, ka nu ahin, sum apudoh un, pai apudoh un, agache tia chu, amani pachatna na pe ding hilou pi. Acheng te hi chu, haosapu hi chu. Abol dinga lom bol ham hi chu, ka nu le ka pa chun. Hicheng chu hin tin lungneo nai thil hi seilou ding o. Mei jouse khenkho nunkhua, i kan ding o, i bol diu hi. Chate hi, i lungneo sah lou diu chu. Tua jong personal tah chun kin mang mi ka vahchoi nom pon. Mihem hi i kichang pachat ahile, la khel dinga chu kipalna hi jin, hijeh chun. Na boncha chung keuvin, Inpi side langa konin jong kipa thu kahin phong uvin. Chukit jongle, mavan a jong pachatna hin nei jom peh jing uvin lang, Pathen in van le eisa uvin tin, Sihao hin choidoh ding, future chu nangho nei u chu, khompi ho hi nangho nei u chu. Keiho hi, Sihao te hi, haosa te ho hi vela chun imacha hilou pi. Minu mipa, na hingnu, na hingpa ho vela chun imacha koimacha um kihilou pi. Chihna themna neilou, koimacha kium lou pi chu. Koimacha aching athem a i um lou vo. Hijeng jongle, tuni nikho a pat a i khosung u, i veng sung u, hin choi at ding le, hin semdoh ding chu, malama khompi, chate naote ho nahi ve, nahet diu khat chu. Hijeh chun, Inpi side langa konin jong kipa jal in chun, chatui cha hiang le, nangho welcome na dinga hi special tah kana gon u ahin. Jing nikho teng le hin, lamkai ho chengse ahin, chukit le kanu ahin, houbung langa ho ahin. Ipi hiang le, malama ipi ti lop diam, i diam tia chu, tun seidoh nai pouving katiuvin. Keiho hen lam anon hin gel ving katiuvin. Hiti khat in bol lou te ti phat le chun, group jong i nei nauvin na, hitia, i loupina pau choi at ding, i ding chu keiho hung kihou ving katiuvin. Mipi lah chun kisei nai pon tin. Ipi ti hile, kipa jal a hi thil i ha sei hang le, seikhel kinei thei hin. Thusei kiti khat vei seidoh ahile hin, kinunglah thei talou chu. Hijeh chu thusei lasah hi ding chang jep mo tin, ipi le. Phat jouse khum khat na kipa thu kahin seina hi hen lang, chapang ho koma kipa thu kaseina hi, nang pa teni koma kipa thu kaseina hi hen lang, ichan chu hin tin, achom pen in. Tu hin, i lolhin ta jeh in ipi pi le, houbung sunga i het ding ken pauvin. Vailhun taona in manpi uvin te, aman, nan nei chai chai le, chadon khom nei u tin, chadon khom nei chai u jong le kikhat nai poi na. Youth te ho tou khom u tin, lunggel sei khom u tin, kichep chu phanam, inam ti no, phat hung kipe ding hin na. Thil pa hi broad minded tah i gel diu e, ipi pi le, het ding ken pu phat hin ti nge tun. Bonchauvin, ken koma, kin, tao ko ting no jouse, kin ki vak ting no jouse. Kakipah uve Hepa, nei lungsetna, nei ngailutna, mani piuvin Pakai. Khengjoi khopi sunga Pakai, chipgol nop ana um. Chutah kilhonin keiho khosunga Pakai kakalsong uvin, naote ho, chate ho, kalsong uvin Pakai tuni a. Kakichepna sunga Pakai kitohkhana, kisukhana, mi toh kiboina umlou hela Pakai tuni a. Mani puina jal uva tuni a kipa thanom a in lam Pakai kalhun tah jal uvin kipa thusen. Hallelujah, tin namin nopsang tah kathangvah uvin ahi. Amen. Chutah kilhonin Pakai kichepna sunga jong Pakai pachanna, lolhinna, Pakai neipe jeh in jong Pakai. Hiti ho hi, keiho a kon ahipon, nangin phatthei neiboh nau ahi ti kamun, jouse jal in jong thangvah nangma kape uvin ahi. Tunin akichem chate ho, naote ho jouse jong, maban jong Pakai sap, Tamna jo in Pakai nang phatthei boh in lang. Chule khantou le manchahna kalhang sung uva dinga Pakai hepa. Mite bat jui thei a, hinkho kaman thei ding un chate naote ho jong Pakai nangin, amimal cheh in Pakai nangin, isang la phajo in Pakai nangin, mit la a hepa, akichep teng le, bat jui thei tah so thei dingin Pakai nangin, phatthei boh ding nakoma katao kit kahi. Chutoh kilhonin Pakai hepa, akhopi sung uva, hepa, haosate ho jong. Chatui cha ei umpi in. Amaho jal in thangvah nangma kapeh uvin ahi. Kadon ding u hi, tahsa le galom a, khantou le manchahna, kingailutna, kanei theina ding uvin jong Pakai phatthei neiboh pi kit in kot thang kan lhan kit kahi. Thangvah puma, kipa thun sem, malam hinkho a. Na phatthei bohna hi ngaija, huhhingpu Jesu Christa mina ka Pathen nakoma kahung tao hi. Amen. Amen.